E fando la colasion col nono, me parla de strusie, fame, fredo, paura, de na vita demonia. Ma con fede, corajo e laoro, col parla parfin che el s'insonia. E adeso contenti cantemo in fondo de a colonia. So nasesto in colonia, par quela canto cusì. Me ricordo tuti i dì le strusie che go pasà. Me go crià taconà, dormìa in qualche paion, de magnar poco de bon e squasi sempre misurà. Co me levea la matina, preghea Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentìa soto voxe che preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. E qual talian che no la ga pasada streta, eh? Un capeleto de paia e sempre de pie par tera, de no rosar capoera o sapar soto el vignal. Me go crià in sima a un caval e ndava sempre al molin, no podea mancar vin, né farina, acua e sal. Co me levea la matina, preghea al Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentìa soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Si vos levai a polenta stropada. E na volta drio arar, del giaroneto de a riva, sbaia e vien el can de piva, e davanti un conicio. Lo go smirà co l'ocio drito, che go impiombà na sasada, go impiantà via na magnada, con polenta e tocio fiso. Co me levea la matina, preghea Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentìa soto voxe che preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Quel tempo là qualche tipo de carne, gera na festa, mia vero? Sabo in casa de a morosa, drio na pianta go pisà, na ava me ga becà, Maria Santa che paura. A l'è stà proprio na braura, là rento de l'ospedal, dotor Paolo tira el mal, ma daseo fora de misura. Co me levea la matina, preghea Signor, Madona, Santi, cusì sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentìa soto voxe che preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Ve penseo la prima volta in casa de a morosa? Maria Santa, quanta vergogna! Bisogna tegnerve conto, disea i nostri migranti, in tola ghe n'era tanti, tante volte pan e bagna. Chi sparagna gata magna, proverbio de sparagnoni, polisia, del fogon a legna la salera che boia, parecià la nona la polenta brustolada. E co el nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron, se sentia soto voxe che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja sfortunada. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adylnet Telecom é daqui. A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Buffon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Buffon, então tá bom. Buffon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Viveiros Pitol, distribuidor de mudas e nogueiras com as melhores variedades comprovadas para todo o sul do Brasil há mais de 50 anos. São mudas garantidas com 2 anos de enxerto, acompanhamento técnico, espaçamento para consórcio com grama para animais. Maiores informações, nozespitol.com.br. O Edgar Maróstica que você já conhece de uma forma que você nunca viu. Criamos o nosso site para que você possa acompanhar a cultura taliana de onde estiver. Nosso site é responsivo, assim você acessa quando, onde e como quiser. Humor, cultura e informações em poucos cliques. Faça parte, de forma simples e rápida. Você colabora com essa história. Acesse edgarmarostica.com.br e aproveite! Bonasera, che piaser, che alegresa da rivar a casa vostra. Bonasera de cuore a tuti valtri, a tuta la fameja, el pupà, la mama, el zio, la zia, el nono, la nona, santoli, nevodi, cusini, eco, fiosi, tuti quanti, eh? E anca i picenini, proprio. Semo drio rivar col nostro vero talian. Edgar Locatelli Marostica, nte el Filò Talian del marti de sera, nte el Facebook. Semo de Serafina Corrêa, Serra Gaúcha, Rio Grande do Sul, qua nte el nostro Brasil, parlando la nostra lengua madre. El nostro talian, quel che gavemo eredità da nostra gente, sì, da nostra mama. Intanto che ciuceino ancora su le tete de la mama, impareino a parlar el nostro talian. Eco, e cusita chisà quanti. E noantri semo drio reviverlo, eco, promover el talian, sì, portarlo a casa vostra, farlo senter, sio drio scoltarme? Sì, vero? Alora, farme senter n'antra volta in nome del talian e a tuti quei che ga caro, che se continue a parlar talian. No podemo perderlo. El nostro talian no podemo perderlo. E la nostra idea la xe proprio questa qua. Va ben? Alora stasera, cosa femo qua? Jaciano Eccher, oia là, ah? Un struconaso a lu, col so grupo, o anca sol lu, coi so vidi, co le so cantade, co so alegresa, co la so volontà da cantare, de parlare el talian anca lu, par promoverlo e par mantegnerlo, el vien participar del nostro filò. Gavemo le Tanie, sì, vegnemo cantar qua stasera sol par ridere e schersar. Origine dai cognomi. Eco, alora la nostra equipe vien qua a parlar la origine dai cognomi Marangon, Boniati, Santin e Giareta. I ga dito che xe questi qua, va ben? In nome de Franco Saccardo, che l'è quel che me giuta. Gavaremo un poema belisimo del poro prete Gioan Leonir Dall'Alba, fantastico e belisimo. E gavemo de belisime frotole, schersar, rider e pasarsela, va ben? Cosita sì, ma in nome de quei che dà forsa, de quei che xe qua co noantri tuti i marti de sera, Adilnet, provedor de acesso a internet con tecnologia fibra otica, na finestra che se verde pal mondo intiero par via de la Adilnet. Big Plus, un saluto a Flauria, Tadeo e tute le so fameje, so colaboradori, i camioneri, quei che trasporta, so clienti, produtori, tuti quanti de la Mig Plus, che a xe la fabrica de rason par porchi, par vache de late, par vache de ingorda, par piegore, par beche, par polastri e altre bestie. Va ben? Alora, Mig Plus. Eco, gavemo anca la Basso Pancotte, distribuidora de produti agropecuari par tuto quanto el Brasil, e i stivai Baspan, el mejo stival che ga pestà inte el Brasil. Varda quei stivaleti qua, ma pensa stivaleti liviani par dopararli e bonisimi, proprio, de la Baspan. Eco, gavemo anca Polivalente, supermercado de Santa Rosa de a Fameja Deitos, conceito de eser el mercado de a fameja. Gavemo anca vodka Raiska, la vodka che fa le mejo caipirinhe. Varda là. Qua caro, qua casa, no pol mancar vodka Raiska, se no no gh'è gnanca filò talian, l'è cosita. Paludo, rede de loje, sete loje qua nta nostra region, proprio cosita. E atenção, no Dia das Mães é na Paludo, presente pra mãe é na Paludo. Pelo amor de Dio, na compra de uma blusa de lã de 99,99, leve uma sapatilha da Moleca por 29,99. E a cada R$ 150 em compras, concorra a uma bolsa da Rafty. show de bola, é nas Lojas Paludo, va ben? Cosita sì. Buffon, un struconaso a Rogelio, un grande amico nostro, a Jair, a Lauro, a Loreno e a tuti i so colaboradori. Te vè pa la strada co l'auto, camionete, camion, linea, che te vedi Postos Buffon, dà na freiada e vai dentro. Eco, là te cati de tuto quel che te imagini inte questa fermada lì e abastece, impienise el tanque. Eco, Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi co altisima qualità e alta conversion qua de Paraí, Pian Alimentos. Bravecto, produto che previne, controla e trata puldi e carapati del to cagneto par de pi de 90 giorni, solo la Bravecto. E punto e basta, no ghe n'è mia pi. È l'unico. Te cati inte le cliniche, pet shop, case del ramo, giusto? Modelo Penai de Bento Gonçalves, opa! Te ocore penai Bridgestone, Firestone, qualche linea fora de strada, agricole, queste o machine che te ghè casa ti che va penei, te cati qua, inte a Modelo Penai de Bento Gonçalves. Qua ta Serra Gaúcha, proprio cusì, eh. Moveca Decor. Quando se parla in comprar produti via internet, sempre vien na mente cosa, eh? Confiança. Posso comprar ou não? Tem medo de comprar? Será que o produto é entregue? Será que o produto é de qualidade? Será que o que eu comprei é realmente o que vai chegar na minha casa? Moveca Decor, un struconaso a Luciano e la Simone. Então, móveis e decorações é moveca.com.br. Nozes Pitol, oia là, un struconaso al nono Luisinho, el nono Gigeto, saria cusì, vero? Anca a Leandro e Lenio, che i xe qua de Anta Gorda, qua de Rio Grande do Sul, proprio cusita, che i ga el vivero, che manda mude pa tuto el sul del Brasil, mude de 2 ani, mude garantie, eco, proprio con garansia, che le taca, vien su bele, in 3, 4 ani scominsia belche butar fora nose, proprio cusita, nozespitol.com.br. Giusto cusita? Mi ghe n'ò piantà qua, belche diverse, e xe drio vegner grande, chisà doman o dopo gavaremo i fruti, mia cusita? Eco. Jaciano Ecker, devo scoltarlo, lu che verze el nostro programa? Sì, Jaciano Ecker verze el nostro filò, parché no ghe xe sonada, no ghe xe filò. Bela fadiga! Nasesto a Três Palmeiras, qua te Rio Grande do Sul, e ancoi l'è de star a Corbélia, te Paraná, defensor del talian. Ghe piase, l'è inte le vene proprio, radialista del talian, site Brasil Talian. In 2013 anca lu ga recebesto el certificado del merito talian. Ndemo conoser un poco mejo Jaciano Ecker inte la musica. Vai, Jaciano, bonasera! Bon, gente, para scominsiar la prima participasion qua inte el programa Filò Talian Virtual, prima de tuto vui ringrasiar Edgar Marostica, tuti quanti par l'invito. Par quei che conose mia questa persona, me ciamo alora Jaciano Ecker, son nasesto a Três Palmeiras, inte el nord del Rio Grande do Sul. Adeso son a Corbélia, la cità dei fiori, qua inte el Paraná. E mi me piase la cultura taliana, ancora da 2009 che go scominsià a far programi de radio e sito e cusì avanti. Alora, dove che te pol catar fora i nostri laori, i nostri video, ciacole, interviste, musiche e tute queste cose? Sul canal Brasil Talian e anca sul nostro sito Brasil Talian. Bon, e la prima musica che noantri ndemo sentir la xe mia, go fato anca la letera e la melodia. La musica se ciama I disi che ancoi xe mejo. E raconto un pochetin de storia come che go fato questa musica. L'era mercoledi, piovea e la luce se ga mancà. E go pensà, come che laoro adeso sensa luce? Vao far na musica! Ah, me go sentà do, go ciapà una pena e go scrito in pochi minuti questo testo che ghe parla storia de sti ani e i disi che ancoi xe mejo. Ma sarà che l'è proprio vera? Ndemo co la musica! Sai quel giorno belo che anca el sole par pi bel, me go alsà bonora e go metesto el me capel. Me ga vignesto in mente quando ero un tosatel, zugando con i amici, me sorela e me fradel. I disi che la vita incoi l'è tanto mejo, la luce, la intranet e el telefonino belo. Me piaseria invese tornar intel pasato, par veder n'altra volta el posto che son nato. Nel 1° de genaio, prima del sole spuntar, Se xera bel che pronti con i sachetei in man, per dare el bon principio e le fameje saludar, coi sachi pien de dolsi se tornava par disnar. I dise che la vita incoi l'è tanto mejo, la luce, la intranet e el telefonino belo. Me piaseria invese tornar intel pasato, par veder n'altra volta el posto che son nato. In note de filò el giorno se finia mai, ma co rivava note se finiva anca i guai, magnando e cantando soto luce dei ferai, e dopo se tornava su pa schena dei cavai. I dise che la vita incoi l'è tanto mejo, la luce, la intranet e el telefonino belo. Me piaseria invese tornar intel pasato, par veder n'altra volta el posto che son nato. E la prima amorosa, el primo tegner de man, te struca forte el core, par poco no vien l'afan. El primo baso alora l'è mejo che parlo pian, che el core bate forte che se ascolta fin bacan. I dise che la vita incoi l'è tanto mejo, la luce, la intranet e el telefonino belo. Me piaseria invese tornar intel pasato, par veder n'altra volta el posto che son nato. E prima del Natale bisognava pareciar, la mama fea bolase, domandava par giutar. Disea che el Bambin Gesù el xera drio vardar, che se fese polito pa i regali meritar. I dise che la vita incoi l'è tanto mejo, la luce, la intranet e el telefonino belo. Me piaseria invese tornar intel pasato, par veder n'altra volta el posto che son nato. Costumi de sti ani xe restadi ancora là. Vardè, cari fradei, dove che semo rivà. Tuto de gamba in su, el rispeto no ghe n'à. L'è mejo cambiar tuto fin che tempo ancora gh'à. I dise che la vita incoi l'è tanto mejo, la luce, la intranet e el telefonino belo. Me piaseria invese tornar intel pasato, par veder n'altra volta el posto che son nato. I dise che la vita incoi l'è tanto mejo, la luce, la intranet e el telefonino belo. Me piaseria invese tornar intel pasato, par veder n'altra volta el posto che son nato. Ehi, epa! Bonasera, Marinho. Oh, bonasera, Marostega. Bonasera. Come stio? Ben? Noantri ben e sì, grasie. Ah, sì, eh. Ben e grasie ti, eh. Ben e sì, grasie, eh. Com'è? Ben e sì, grasie. Ben e sì, grasie. Ben e sì, grasie. Sì, son ben, sì. Grasie che te ghè domandà, capìo? Eco. E ti ben sì. Grasie. Ben sì. Ben sì. Ben sì, eh. Noantri l'era: come steto? Ben e ti? Grasie. Eco, ben e ti. Ah, anca. Come fai, come fevi valtri, eh? Cada un gaveva un costumo, sì, costumo, n'abitudine, proprio cusita. N'antra note, i dise che incoi xe mejo a sonada. Ah, bela. Opa. Jaciano, bela letera. Sì, tiremo el capel a Jaciano, eh. Proprio cusita. Ghe mando un saluto là, anta gorda che intacai co noantri qua, tuta la equipe dele mude del vivero Pitol. Pitol. Eco, importante, valtri che sì casa, se volì comprar mude de nogara, bisogna fare el pedido adeso. Sì. Ah, sì? Parché se pianta, parché vegne su bele, fin agosto. Ghe xe la so ora giusta. Ghe xe la so ora giusta, come tuto, eh. Mude garantide, con 2 ani de inxerto, che xe mia inxerto in italian. Incalmo, incalmo, incalmo. Incalmo. Xe incalmà, eco, a 2 ani lora le taca, le ga forsa, vero? Vero. Un bastonoto cusita groso. Oh, eco, eco. Acompagnamento tecnico dei agronomi e tuto quanto. Sì. Va ben? Nozespitol.com.br, basta andar dentro. Giusto cusì? Va ben. E adeso parlaremo de che? Scolta. Ghemo, mi sento un bon odor. Ah, el cardápio del giorno? Dilo ti, sì, dilo ti. Alora, ancoi volìo saver cosa che magnemo, vanti de ti dirlo. Ghe domandemo che fa un compartilhamento, che scompartise. Sì, provea a parlar prima. Tu si scompartì, pasè avanti el nostro filò. Bisogna scompartir. Fè la gente saver, mensonè. Ciò, tusi, xe in aria fin le 9:30. Eco. Saver che deso scominsiemo prima, ale 7:30. Sì. Alora, 7:30 fin 9:30, e bisogna scompartir. L'è scrito soto là, compartilhar. L'è facile. Sì, l'è vera, l'è facile. Fa tuti quanti saver, proprio cusì. Vera. Giusto? E alora, parlando del cardápio del giorno. Cardápio saria el magnar. Sì. Cosa femo da magnar ancoi? Sì, ancoi, come xe a musica de Jaciano, tornemo al pasato. Ghe xe tanti tosatei che i ga bel che magnà el nostro magnar. A quanti ani? Ah, pochi ani, no tanti. Pochi ani, eh. Un magnar moderno. L'è un talian moderno. No, no, un magnar moderno. Un magnar moderno che un talian, eco, belesa. Sì, sì. Alora, stasera, alora, Marinho, che l'è el master chef de stasera, el ga parecià na menestra de letrinhas. Ma mi alora son preocupà come che femo far l'ABC dopo, diman. Ah. Te capìo? Come che femo? Saria el cumulo de la inteligensa. No. Sabe como é que é? Qual é o cúmulo da inteligência? É comer sopa de letrinha e cagar em ordem alfabética. Alora noaltri, in altre parole, che pensa che nós não sabemos dessas coisinhas de criança infantil ali, eh? Tamo ligado, né? La pedo letra xe no, al Y in contrario, al contrario. Ben ciapai, eh. Ma scolta alora, adeso che te ghè parlà. Na volta due gaúchi xe ndai su par là. Dove? Al Paraná, su par de là. Sì. Paraná. Rafael, su par là al Paraná, che gh'era tante fruti. Naranse, fruti tanti, con due camignoni pieni. Sì. Ma pensa due camignoni, no? Na carga. Na carga de camignoni. E el primo che l'è rivà, quando l'è rivà qua te Rio Grande do Sul, che el ga pasà a polisia rodoviaria, el gavea na carga de banane. Eco, e alora chei tempi là, gh'era tanti polisi che ghe domandea schei. Sì. Ah, sì, riva là che ga dito: "Tem nota?" "Che nota? Mi no go nota par portar casa banane." Sì. Ga dito: "Te ghè mia nota, alora te paghi qua. Ara qua, se no te me cati tanti soldi, se no te me giuti qua, caro da Dio, te vè mia via." A tal de propina, né? E alora lu ga gnanca un fiorin, verdi a gaveta là del camion, no gavea gnanca un fiorin, gnente, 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 ciò. Alora el ga dito: "Alora vien qua, ciapa un graspo de banane che adeso ti te vè veder cosa che xe na banana." E i portea via banane crude, sì, crude, verde, verde, no crude, verde, verde. E alora ste bananone cusì longhe verde, "Vien qua rento che te mostremo noantri cosa che xe na banana." Era le catura o che l'altre? Quele grandone cusì, no? Ciò, i o mena là, quando che lu el ga imaginà cosa che i ndea far co na banana, el taca a rider. E ridi che te ridi, ridi che te ridi, ridi che te ridi, che... Ah, sì? "Ah, eh", ga dito el polisial, "te piantemo na banana dove che te si drio pensar, e ti ancora te ridi?" "No", ga dito, "é que go un amigo mio drio vegner sensa nota co un camion de abacaxi." Amor de Dio. Beh, son schersi, vero, eh? Sì, ma sì. No gh'è come mia contarla, parché vien sta proprio a punto, mia. Prosima live, giorno 20. Nostro Filò Talian, marti che vien, l'è giorno 20. E dopo che l'altra, giorno 27. El giorno 27, noantri femo un ano de Filò Talian. Un ano bel che. Oh. Un ano bel che qua tuti i marti de sera. Che spetacolo, che maraveia. Alora marti che vien, gavaremo un patrocinador special, che xe la Zafa. Opa. Eco, a Zafa xe fabricasion de teli e struture metaliche, che fa predi, predi no, opere, opere grande, grande, querci, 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 stramede, proprio cusita. In alusin con quei querde e anche fa stramede e sera intorno, ma con na strutura metalica che dura na vita, na vita. No, de pi de na vita. Vien de pi de na vita. Alora la Zafa sarà nostro patrocinador marti che vien, fando un omenaio a tuti i metalurgichi. Opa. E volemo ciapar dentro i fereri. Ah, sì. Parché el metalurgico de ancoi l'è el ferer. De geri. De geri, eh. Eco. Vera. De tanti ani i fereri, quei che laora con fero. Vera. Seralierie, struture metaliche, chei laori lì. Sì. Na volta, da Marigno, un fero, el costo de un fero, ancoi magari l'è alto anca ancoi, ndato su, eh. No, i fereri bate i ponte de arame. Sì, ciò, te quel caldo, te quele casetine base là, un caldo de 30 gradi lì, e far vegner rosse le ponte dei aradi, sape, manere, e na volta gera cosita, eh? No ghe n'era altra maniera. El valor de na manera. No ghe gera na fameja, no te geri nisun sensa na sapa, un faldin, un roncon, na manera, un segon, un martel, i utensili del giorno a giorno che i era sempre in man de qualchedun. Sì o no? E dopo, è vera. E dopo, pedo de tuto ancora, malamente i utensili. Mal fati, no i taia, no i usea, manighi fati a facon sen cabo. Sì, sì, além de eser dificile. Manighi fati a facon sen cabo, eh. E varda qua, laorar. Ma noantri la casa, invese de far a legna. Scolta, parché te fermemo? Far a legna in sima tel beco. Ma sentìo dir ancora ti? Che ghe era due forchie cosita, eh? Ah, sì, sì, in piantea el borel. La soca de legna. La soca. E col legno, un de qua e un de là. Col seroton, sì, che sa. Eco, sì, e i tirei, fei i burei. Noantri no se gavea el segon, alora se fea i burei co a manera, el tapo co a manera. Dai, dai. Valtri che gavei a manera o a manara? A manera. Manera, manera. Avanti l'era manera. Che a manera, che a manara, xe a medesima manera de ciamarla. Mi me ricordo, ma rosta che mi ndea a segar a legna col segoton de due là. Sì. Mi e me mama. Ma poareta, me mama vecia. Alora ghe volea tegner drito parché ndese do. Sì. Eco. Me mama poareta, la qua in al segon el fa cosita, el segon. Alora dopo se serea, rivea, se la bora era grosa, rivea do la metà a bora, anzi, a se serea, come che se dise. Alora se era pi boni tirar parché, poareta la mama. Gavìo segà burei valtri col segon? Quanto tribular na volta, eh? E n'antra cosa, Marigno e Roger, e valtri casa, no gera sol le feramente, i utensili che no giutea, gera anca la testa. Sì. Poca testa. Sì. Poca testa. Tanta forsa e poca testa. Tanta voia, tanta forsa e poca testa. Era la voia de far, de vedere el laoro fato e no se ndava pal pi comodo, se ndava, parea che se ndea sempre pal pedo, pal pedo, pa la pi fadiga che dea. Ma noantri alora se fea i caretini da ndar do pa riva de quatro rode, no se dise carini de quatro rode pa ndar do a riva. Sì. Alora e rode farle con che? Na bora redonda, se ndea là in mi e un fradel. Sì, e bore in mezo de mar, se te ghe impiantea un ciodon de cantier, se verdea. Primo viaio che te ndei dopo, se verdea. La roda, e deo. Sì. Ma gera cosita, gera proprio cosita. Sì. Va ben? Sì. Alora marti che vien, el giorno del metalurgico, ndemo parlar sora fero, fereri, eh? Sì. Proprio cosita. Giusto? Proprio, eco. Eco. Ma volemo mandarghe un saluto a Felipe De Bastiani e a so fameja, che xe stati i nostri patrocinadori, sora la ua de tola, e che i la ga fenìa, vendesta fora tuta. Fenìa, fenìa. Cosita. Va ben? Xe bona ca ua, eh? Bona. Eco. Scolta ben, na volta ghe n'era un che robava ua. Ah, sì? Lu ndava a robar ua. E alora na sera, dopo mesdì, taca piova e piova e piova e piova, e lu voia de ndar ciavar ua. Imagina co la ua. E ciapa su na sestela, na cavagna, na cavagna, e via, ciò. Ma tol su el ferale e el lampion, chi laori lì ga dito: "No, dai, piove." Na piova. E dopo i vede splendor. E dopo quando piove, l'è scuro, scuro proprio. Ah, sì, sì. Eco, alora lu ga dito: "Mi vao, mi vao a spalpon." Ben, riva soto, ciò, varda in qua, varda in là, de repente, là de na s-cianta, s-ciantiso, ciò. Quando vegnea s-ciantiso, el vedea tuto cusì, el vedea, varda che vigna là che n'à. Alora ndea là via, e zo un graspo, zo due, zo tre, vai là, spalpon, catea pi gnente. Là de na s-cianta i can sbaia, ciò. E alora, ciò, là de na s-cianta, vien n'antro s-ciantiso. Alora varda là via in fondo na ua bianca, ma alora via, là via. Là da, e dopo de s-ciantiso, na tronada. E vai, ciò. Là, mia bon catar, imagina, i gavea, credo che catà zo la ua pa far el vin, ghe n'avea asa poca, no? E lu el volea portar casa la cavagna piena, la sesta piena, eh. E là na s-cianta, ciò, i can sbaia, sbaia, el paron el ga pensà: Ah, sì, l'è cosita, eh. Sa che ghe n'era el 40, no? Valtri ghe n'avè un? Sì, puxa pa trás. El quarantin, puxa pa trás, là, balini fini, che xe i baletoni che i balini, balini fini, ciò. Ma de na s-cianta, ciò, el vecio se desmisia, verde a finestrela, tuto scuro. Sì. E quando che ga dato s-ciantiso pa soto via, el vede via in fondo chel altro là, ciò, che se move. Alora, quando che ga dato, che el ga smirà, e vegnesto s-ciantiso. Sì. Quando che ga fato s-ciantiso, quelo che ga visto lu, bum! Bam! Bum! Vede quela, un trono insieme, ciò. E lu ga sentìo na sbalinada che ga dito: "Gesù, s-ciantisi sì, troni anca, ma no saete!" S-ciantisi sì, troni anca, ma no saete. Alora, la fameja de Bastiani ringrasia tuti quei che xe ndati tor ua a portar via. Comprarne. Comprar, no portar via, comprar ua. Va ben, cosita sì, un struconaso a tuta la equipe da Modelo Pneus de Bento Gonçalves, cosita. Ormai l'è ora, ormai l'è ora, né, Marinho? De meter su penei novi. Penei novi, sì. Qua de un per de dì vendo penei. E anca supermercado Polivalente da fameja Deitos de Santa Rosa. Ahi, Bibi, come che va là? Eco, cosita sì. Va ben. Ma mi, ghe sonà de quelo che, Marinho, come che sta el magnar, alora? El magnar l'è drio ndar ben, ma me toca ndar dar na vardada. Parché se no se, me toca veder se le letere le è tute in orden alfabetica. Sì, le leterine. Sì, metesto rento le letere. Marco Marsaro, voria caro che vegnesi qua, Marco, daghe bonasera. Mi poso ndar veder? Con la strica, de ndar chi se drio vederme. Poso ndar veder come che sta le leterine? Sì, vai, sì, vai. Alora tá. Sì, vai. Salute, ciao. Dopo te torni, eh. Sa che sa l'orden alfabetica, sì. Le cata pronte là, varda, sì. No go problemi gnanca. E a gaita? Gheto molada ndove? Marco el vien co a gaita. Marco el vien co a gaita, e el vien, fati che si casa, drio vederme, scompartì là, vien qua, ma qua, scompartì, pasè avanti là. Sì, eco, vera. Femo ndar distante el nostro filò talian. Bel laoro che fese scompartì. Proprio cosita. Marco. Cosita, bonasera. Già che se metemo a posto, Roma. Mi vo in medo. Roma. Roma, Roma. Vanda de là ancora, ti qua in medo. Bonasera, Marostica. Bonasera, caro mio, come va là? Bonasera, bonasera, Marco. Bonasera a tuti casa. Saluda a tuti, eh. Pupà, la mama, Marco l'è el pi gioveno che gavemo qua. No, el pi gioveno l'è Josiel, go idea. Go idea finché sì che Josiel ga 20 e pochi ani, lu mi no ben che. Cada gamba, go idea. 50 là se va. No, l'è gioveni, gioveni, tosati gioveni qua con noi. Tuti parla talian, tuti capise in talian, tuti se move fora qua. Na equipe. Ah, toca imparar. Semo bravi. Vuto parlar ti l'icitan? No te me capisi. Ma alora, el microfono, te arrecia. Sigo qua tuto, ah, bon. Modernizà. Ma sì moderno, eh. São José do Ouro. San Giuseppe de l'Oro. San José do Ouro, Machadinho, e Veneto, Veneto anca, i xe drio al Veneto. A Italia, la Marisa Magagnin. Magagnin. Magagne, Magagnin. Ela xe sempre te ascolta de là. Opa, bravisima. Santa Rosa, che mensiona prima, Bibiano, l'è là che... Oh, Bibiano! Eh, sì. Struconaso! Ndemo avanti. Lajeado, Palmeira das Missões, Quilombo, Cordilheira Alta, Dois Vizinho, Paraná, 13 de Maio, Carlos Barbosa, Alpestre, Pedras Grandes, Iporã do Oeste, Caxias do Sul, Doutor Ricardo, Maringá, Paraná, Erechim, Marau, Anta Gorda, Casca, Cordilheira Alta, Guaporé, Formosa do Sul, Nova Bassano, Foz do Iguaçu, Aratiba, Boa Esperança, Porto Alegre, Viamão, Chapecó, Catanduva, Três Arroios, Primavera do Leste, Não Me Toque, Ilópolis, Shoppingzinho, Paraná, Farroupilha, Selbach, Barra Funda, Garibaldi, Alto Alegre dos Parecis, Rondônia. Oia! Devi de sol, Tapera, Natal, Rio Grande do Norte, Moraes de Almeida, Pará, Curitibanos, Bento Gonçalves, São Domingos do Sul, Chapecó, Muçum, Taquara, Dois Lajeados, Macieira, Santa Catarina e São Miguel do Oeste também, Santa Catarina. Esato, eh. Che bel cosita, eh. Bravo, bravo Marco. Qua parché bravisimo. Mi so vegnesto pa sonar anca. Si vegnesto pa sonar anca, eh? Solo i altri sonar. Vedemo se valtri cantè anca. Che cosa alora? Devido a milhares e milhares de pedidos. La ga meco sonà beche do tre volte, beche. Ma alora chi che ga fato quela letra qua? Ma l'è sempre la mesma. La letera da cantada che gera de Valdir Anzolin, che gavemo fata, el titolo dato In Colônia. Mi lavoro inte a roça, pianto milho, mandioca. Chi che ga fato la letra? Se pensemo pi. Semo persi, te. Semo persi, eh. Te anotasion, eh. Ma alora talvez, se là drio asister. Chisà. Chisà, eco. Che eco. Chisà, quei che conose, quei che ga fato questa letera qua, volemo darghe i onori a lu. Scrivemo su pa parede che se desmenteghemo pi. Mai pi ndemo desmentegar, parché cada volta che ndemo cantarla bisogna che parlemo de lu, parché la ga fata ben fata. Volìo che noantri la cantemo, ma semo bestie pa cantar. Se te tiri, noantri la cantemo. Sì. Ndemo là? Vai. Mi laoro inte a roça, pianto milio e anca mandioca, scoe e anca patate. Crio galine e anca piti, faraoni, un per de bichi, due o tre vache de late. Quando l'è mese de maio, vendo un poco de formaio e quel che vansa de late. Laoro poco con tuto, la sera quando me buto, movo sol che le culate. Laoro poco con tuto, la sera quando me buto, movo sol che le culate. Che go dito anca a me dona, prego tanto a la Madona, ai santi e anca al Signor. Vao in roça la matina che go su un bel rampeghina, me fa fin trucar el color. Dele volte me incativa quando mi varda la camisa tuta moia de sudor. Vegno zo mesdì e sera, manca milio e anca farina, meto cani al motor. Vegno zo mesdì e sera, manca milio e anca farina, meto cani al motor. Femo che? Cantemo, provemo, vai. Verso. Camera lenta. Che go dito anca a me fioi, no adianta piantar fasoi, che no se vansa un fiorin. Go avisà anca me fradei, vendo e bote anca i mastei, no laoro più col vin. Vendo fora tuta tera, el mato e la scapoera, anca na macia de pin. Vao laorar te a cità, l'è mejo scoar contrade, no che ndar cavar capin. Vao restar te a cità, l'è mejo scoar contrade, no che ndar cavar capin. Adeso sì! Vao laorar de impregado, spacar fin el arado, la sapa e anca el roncon. Tanti ani che laoremo e mai che vansemo in scarsela un toston. Go le man tute sfenie, le onge spacade vie, de tanto cavar gramon. De tanto che go laorà, vao via tuto ingobà, go storto fin el filon. De tanto che go laorà, vao via tuto ingobà, go storto fin el filon. E po mi go mai laorà, stao tuto el dì ingrugnà, te leto su pal paion. Vai laorar, squatiner! Maria Santissima! Che te tira fora de onda, che parché tute che manobre lì? Testar i cantori, se xe boni, né? Prima xe stà velocidade 6. Velocidade alta, dopo, dopo camera lenta. Vedemo chi che mete do del comentario, se va. Será che i me dixe su quanto? Dixe su. Ma ca gaita là, la tira ela sola, ca velocidade là, o te toca tirar? L'è come tirar un secondo. No, ela sola, ela sola. Un secondo in qua, in là, in qua, in là. Cusì. Ah, sì, eh? Ma adeso ndemo veder quei che dà forsa al nostro filò. Vai! A minha vez? Não é! Me dá! Não! A minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Viveiros Pitol, distribuidor de mudas e nogueiras com as melhores variedades comprovadas para todo o sul do Brasil há mais de 50 anos. São mudas garantidas com 2 anos de enxerto, acompanhamento técnico, espaçamento para consórcio com grama para animais. Maiores informações, nozespitol.com.br. Del poro prete Gioan Leonir Dall'Alba, I fioi dei migranti. Na olta i partia, i veci antenati, de cari e cavali, legione romane, con masa e corasa dei popoli barbari, con spada e la croxe, crociate cristiane, con sciopi e canoni del gran Napoleone. In serca de gloria, fondando un impero, ma qua, ma qua, ne l'America, un mondo tuto novo. Dal fin da sti ani, arivando a l'incò, i nostri bei giovani i parte anca lori, ma in pace, no in guere. Con sapa e manera, conquista civile in serca de tera. e parché ghe sia un destin de imigranti a urtarli pi in su, a urtarli proprio pi avanti, è tornà un campo civile de bulgari che se va la tera comprà dei brasilieri, fazenda dei Sousa, su a Pedra Branca, se compra San Marco dai veci polachi, o Serra do Meio del grande Paim, e dopo Ibiaçá, Sananduva, Erechim, e via sti giovani, e via ste fameje, partì in careta e anca in cargheri, par strade sì brute de far fin paura. E quanti e quanti dei nostri italiani, e tanti polachi e tanti alemani, se infila ntel mato a trar zo grande piante, inospite tere de l'Alto Uruguai? Drio questi pionieri ghe xe anca na granda fumana de tosi e fameje in serca de tere, e quando se riva ai ani del 20, romai no se cata pi posto in provincia, alora se cata e se taca a parlar con incanto de tere bonisime su là a Chapecó. Gh'è tanti muschin, tigri, gh'è bise, sensa strade e cità, sensa preti, sensa dotori. Ma no vol dir. Le tere son nove. E tere ghe vol. Gh'è bisogno de tere, de tere par piantar, de tere par i fioi. E adeso se riva ai ani 40, ancora se parte in carete de mule. Ma quasi che tuti i va in camignon. Che bruti quei tempi, che tribulasion! Catarse da soli in medo a quei boschi, rinovarse i tempi dei veci imigranti. Poi dopo, xe la volta del Gran Iguaçu. In questa conquista sì dura, afanosa, ai ani 70 del secolo 20, riva l'ondata dele forse imigranti. Fin tanto a Londrina, nel nord Paraná. E quando se compie el prim sentenaio, i nostri coloni son bei che rivai. Sì, con piena foresta del Mato Grossense, adeso vedemo l'ondata pioniera piantando risai su verso Rondônia e nela pianura del Transamazonia. Vardando a le spale se vede una strisa de grande cità impiantae dai nostri, le vigne de Caxias, el formento de Erechim, cafè in Londrina, milio in Concórdia, la soja al Cerrado e el riso a Rondônia. E un mondo civile impiantà dapartuto. Che brai xe stai i nostri italiani, ma che brai! Marcando i limiti del mondo civile, portaron progresi de tante frontiere, na olta poareti, con sape e manera, poi dopo a motor e adeso a trator. Avanti, pi avanti, in su, sempre in su, in alto, più alto, in dentro, più in dentro, e eco la gente dele Alpi italiane stringere un sercio de bravi laoranti atorno a frontiere del nostro Brasil. Che bel vederse in tuti quei posti, capele de legno, ciese maestose, strade, contrade, cità religiose, savendo che ieri gh'era le tigre, i leoneti, i porchi da mato, macuchi e macachi, mila altre bestie vivea indisturbate. Sì, se vede che nantri, che semo taliani, che gavemo tel sangue diriti romani, la forsa lombarda, la fede cristiana, nel secolo 20, le nostre conquiste, nela pace con tuti, con sape e ronconi, no in guera crudile, con spade e canoni, no! Ma son bele, son alte, son grande, son queste. No solo le industrie dela grande San Paolo, no solo Caxias, Guaporé, Nova Trento, Farroupilha, San Marco, Urussanga o Bento. ma sia Sananduva, Erechim e Concórdia, Londrina, Rondônia e pì in su l'Amazonia. Non solo el pasato, se vive anca adeso le glorie pioniere, le epopee dei migranti. E tute ste cose no xe de sti ani, le xe de sti dì, le cose d'incò, dei veci bisnoni, da tegnerghe da conto. Le care virtù che d'Italia distante portae a noantri nel nostro Brasil, religion e fameja, laoro e onestità, con questa bandiera, come aghie romane, conquistiamo frontiere, impostiamo nasion, con spirito novo e con stampo italiano. La nostra conquista è un impero civile. No sangue, no morti, no armi e soldai, ma strade, ma scole, cese, cità, bandiera da lavoro, de amore in fameja, un ideale cristiano, la voia de vinser. Che bel è vederse in questa conquista! I nostri parenti, fioi di migranti, ancò i descendenti dele nove generasion. Semo de più de 30 milioni de un popolo civil. Testa bona, corajo, fede e laoro, femo parte del progreso de questo Brasil. Varda el pel de oca, Marostica. Sì, comoso. Pel de oca. El pel de oca. Anca mi. Che bel. El poro prete João Leonir Dall'Alba, che bel, de un libro fantastico che xe na reliquia, che ghe voi tanto ben. I nostri giovanoti. E che me piase parlar parché lu el vede, el scrive parché el vede te i so sarvei, se no el varda te a so testa, sì, quel che lu el ga pasà e che el ga vivesto. Un struconaso a fameja Dall'Alba de San Marco. Intanto che ti te fei el poema, mi me vien in mente, go sarà i oci, me vedea me pupà. Sol che adeso me tocaria che i nostri fioi vardese quel poema, scoltese quel poema qua, che l'è vera. I ga pasà tuto, i nostri antenati, i nostri noni, i nostri bisnoni, mi, el me pupà, parché mi son l'ultimo dea fameja e son vecio. Alora, valtri, tosi, tosatei, tosete, scoltè ben, che volaria che scoltese. Par quela che xe inportante contarghe de la storia. Sì. Sol persone come noantri che ga vivesto un pochetin, eco, chisà quante generasion ancora ndemo avanti, par poder eser grati o ringrasiai de quel che i nostri antenati ga fato par noantri, de le so strusie, de le so tribulasion, de la incertesa de no saver cosa che vien davanti, del doman. Vera. Sarà che doman matina na tigre la me magna un fiol? Sì. Sarà che rivo in Brasil, sì o no? Va par onde, pa drita, sarà che na malatia la me porta via, no gh'è dotori, no gh'è gnente? Sarà che quando gavaremo na scola qua, piantai in mezo al mato, in mezo ale bestie, in mezo ale bestie, bestie, sensa visigni, pianditi. Eco. No. Alora, quel che i nostri antenati ga pasà, mi no credo che tante ancora generasion demo farse saver, sentir o eser ringrasiai par tuto, parché incoi, ghe xe na parola che mi parlo sempre, mi incoi vivo te un mondo civile. Cheguei na civilização, porque eu morei com o meu avô. Marinho morou com o pai, que eram mais ou menos da mesma idade, quase, um pouquinho mais, um pouquinho menos. Já o Roger, não. Ma noantri che gavemo vivesto con questa gente qua, andove igiene no era problema, no, certo? No. Eransa no era problema. Era viver. Viver, sobreviver, e far fioi e punto e basta. Basta. Certo? Vaidade. Ma cosa erelo vaidade? Signor, Signor. Cosa erelo pensar em ver prosia, lusso? E che dizea? No, era sobreviver. viver. Era sopravivensa. Vivea con quel che se gavea. Sì. Morar ou eser, ndar de star ndove che dea. Eco. Eco. Quando magnea un, magnea tuti, diman pensaremo n'antra volta. Cosita. Cosita. Xe vero. Alora, quel che i nostri antenati ga pasà, de la Italia, vegner in qua, fin i giorni de ancoi, mi go idea che noantri bisogna che el minimo, o el poco che podemo far è ringrasiarli. Sì. Mia vero? Sì, vera. Proprio. Sì, ringrasiar, no, eco. E no desmentegar de questa nostra storia, parché la fa parte dela nostra vita. Alora, quei che xe casa, che ga i fioi o i nipoti, che xe gioveni, l'è mia par sconder che storie qua, tanti che conta mia. Bisogna contar, spiegar come xera. No inporta se i crede o i crede mia, ma bisogna parlar de come xera. Parlar, xe inportante, xe inportantisimo. A colpi quando te vedi na persona, quando dixe, vou até falar em português, chega uma pessoa degustando água ou vinho, tal. Não era, não existia isso. Comida também, hoje a gente come, degusta a comida. Como mudou, mudou tanto, demais, muito, né? Na volta era butar rento el magnar poco che ghera, ndea via laorar, bever acua, ciapea un goto de acua, bevea tuto cosita. E se magnea quel che se gavea lì e deo. E pronto, e punto e basta. No. Era tuto quanto difarente dal giorno de ancoi. No, ah, mas então temos que voltar no tempo. Não, não é necessário. Mas, pelo amor de Deus, não perder a história. Ah, parlemo del filme Legado Italiano. Legado Italiano. Na Netflix, eh? Sì. Eco, che xe un filme Legado Italiano. Mi lo go asistìo tuto, xe bel, no so se te ga visto anca ti, sì, go visto anca mi, fantastico, conta ben la storia, xe a Netflix, e xe inportante anca dir che xe gente nostra là rento quel film qua. Sì. Capìo? Sì. Gente de qua. Qua, Caxias. Sì, qua da Serra Gaúcha. Eco. Eco. Giulio Posenato, Giulio, parla, l'è là. Sora magnar tanta polenta. Da pelagra. Ma, eco. Parché a pelagra, scolta, scolta. De tanto che i magnea solo polenta, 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 ghe manca proteina, par dir la verità. Manca, manca, manca. E alora ga dato, che xe stà na grande peste, a pelagra xe stà na grande peste che ga copà tanta gente, che i è morti da pelagra, de tanta polenta che i ga magnà. Par quela che quando che un xe mezo poareto, el dis: "Quel là l'è un pelagra." El ga na pelagra. A tera magra. El ga na pelagra, a tera magra che no dea gnente, a tera, disea quel là. Sì. El ga na colona de tera, ma l'è na pelagra. Sì. Alora la malatia la gera parché magnea sol polenta. Polenta. No ghe gera altro. Sì, manchea a proteina, carne, sì, manchea. Manchea, vendea carne quando i copea na bestia. E alora? Cosita. Alora, la dificultà par rivar intorno de ancoi, la nostra intension, la nostra idea, noantri italiani, xe mantegner questa tradision, questo costumo. Ma ancoi el magnar de noantri de ancoi l'è tuto quanto difarente. Sì. L'è el mejo del magnar. Vera, opa. I copea porchi, sì, ma se fea de chele salamade, ma dopo par copar n'antro. Andea longa, andea longa. I fea lori na salamada, ma vanti coparghene n'antro. Gavemo parlà domenica che noantri na volta, antigamente che disea, ghe xe questo qua de magnar. E punto e basta. E incoi volìo che de magnar. L'è vero. E alora semo noantri de costumar mal i nostri fioi. Mia vero? È che xe diferente, che xe incoi te si pi verto, che te ghè pi posibilità, te ghè pi schei, te si pi, par quela che xe na roba naturale dea vita. Alora bisogna partir da persona, sì, de alimentar questa nostra storia coi de bei esempi che ghemo bio. Ma de sì, dirle questo qua e qua. Noantri, Roger e Marostica, volemo dirghe ai fioi che gavemo sofrio, che l'è stato cosita, e lori dise, na volta l'era così, adeso l'è mia pi cosita, ma no, l'è mia la intension nostra dir che incoi ghe toca far quel che noantri gavemo fato. La nostra intension l'è dirghelo che noantri gavemo pasà. Ma no sti pensar de che i nostri fioi o i nostri nipoti va a preocuparse con quel che me nono el ga pasà, o che gavemo patìo. Sì. Lori no i vol saverghene, e punto e basta. E xe tristo questo. Sì. E i xe pochi o ciari. Sì. Eco, se to fiol ancora el ghe dà valor, oh. Eh? Vera. Eco, mia vera. O el nipote dà valor, eco, xe inportante. Alora, Parché se noaltri semo qua ancoi, xe parché qualchedun ga patìo, ga sofrìo, ga laorà tanto, eco. Ma Marostica, deso noaltri semo drio far el circolo talian, ti te si anca ti de giutarme, mi anca, e tuta la equipe che ghe piase el talian, e me toca meter rento gente dóvena. Toca farli ver gusto, amor, pasion. Meter rento gente dóvena del circolo. Qua de Serafina, par spiegar quel che... Sì, qua de Serafina, el circolo talian, semo belche ben avanti, semo ormai quasi pronti par far tuto, ma me toca impiantar rento gente dóvena che dà sequensia. No adianta noantri medi vecioti, dopo diman o dopo, pufete, eco, né? Cusì. Gente dóvena, alora fo l'invito qua. Eco, alora, quando che se parla in fameia, de ver a fameia, educar a fameia, tirar avanti, darghe da magnar, se pensea in ver con come laorar. Prima ver la tera, la libertà, ma i utensili, osia le cose a casa, la manera, eh? Sì. El roncon, sì, el segon, sì. Alora na volta, scolta ben. Deso scambiemo. Vien fora una, sì. Deso vien fora una. Alora, dai, na volta, dai, a ghe xera na fameia che xe vegnesti qua ta Serra Gaúcha, pini, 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 angichi, cagerane, guajuvire, che ancora Marinho giuta lì. Oh, cacerane. Maria Mole, che, Maria Mole servia. Gabriuve. Maria Mole servia solo par tirar saete. Canela preta, canela bianca. Bon, quel che pini de copa che iera come de qua, Paraná de grosesa. Sete, oto par abrasarli. Cusì. Longhi 400 chilometri de altesa, poco manco. No, ma dea ben arente a luna. Darente a luna. Sì. Bon, pini, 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 pian. Alora ciò, riva là sto pare, fiol, fameia, alora a mama cominsia a far da magnar e valtri ndè in colonia, de scominsiar a fare rose, alora tochea trar do, s-ciarir, s-ciarar. Alora te trei do na pianta, e alora la caschea, la caschea, dopo i ghe dea fogo, i brusea tuto, par far che co a legna? Parché co a madera? No ghe gera chi comprea, no ghe gera i camioni par portar via. No ghe gera gnanca a giunta de boi. Tochea piantar qua, co a machina, tac, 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 saltar via a bora banda de là e piantar n'antro piè. E rivar casa, mi go fato quel laoro lì. Rivar casa tuti incarbonai. Negri, incarbonai, sì, eco. Ma infati ciò, so el pupà co a manera. El tam, tel serno, ciò, cantea, tam, a manera se che bate, tornea indrio, invese de piantar. Sì, ciò. Alora deso sti fiol, fiol de 17 ani, na forsa. Pensa, un toro. Tam, el vecio se netea do i sudori, là vai, ghe ga dito cusì: "Seto de na cosa? Vai. Ciapa e vai in paese, ma vai suito, vai del ferer e compreme un segon." Ah, sì, ciò. Compreme un segon, parché qua da mia. Sì. Ah, qua no femo da magnar. Ciò, el va, a sera el riva a casa col segon novo, manego e tuto. Quel de tirar in due. In due. Diman matina ndemo imprimarlo. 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 Imprimarlo era, sì, sì, sì. Ndemo imprimar el segon novo. Ma dasa star che el ferer ghe ga dito: "Vuto mia anca un facon?" Varda questo qua, ciò, lu gavea mai visto facon. Tre listri. Sì, parché quel longo cusì. Alora compra anca sto facon. Sì. Va a casa, contenti, ciò, gnanca quasi dormio a sera. Sì. A matina ancora a s-ciarir el dì, polenta brustolada, tol su un tocheto, mestieramento e via in colonia. Via, trar do piante. Riva là via, vin, vran, tira che te tiro, mie, tie, tie, mie, tie, voi. Là de na s-cianta cata un angico, angico de serno, sì, na bora cusita, ciò. Duro. Sipò, mestieramento, foie, bacan, ciò. E el ga dito cusita: "Nene, mi te urto su, vai su. Taia quel sipò là su, parché qua no, se no piantemo el segon dove?" Ah, bon, sì. Eco, cusita, ciò, va su. E el va su col facon piantà qua cusita. Quando riva su e tam, e tam, el sipò, l'è mia firme, quando te bati, el sipò el va, el va, te bati qua, el sipò el va. Sì. Alora el bati, e bati. Quando el ga batesto in falso cusita, el facon l'è ndato do in giri cusita, e el ga osà: "Pupà, el facon!" E el pupà varda in su cusita, el facon, sempre. E el facon, meso do drito cusita, ga fato che? Ga taià via el naso. Ah, sì? Taià via el naso. Ma imagina el naso de un talian. No, longo, quasi certo che l'era... El mio l'era miniatura. L'era un, el tuo l'era un mini naso. Mini naso. Boh. Odio, no. Un mini naso l'è cascà lì, co idea. Ciò, alora scolta. Quando che el taia via, salta via el naso. Oh, ga piantà man cusita, ciò. L'è poco bruto un omo sensa naso. Sensa naso, ga piantà man cusita, sangue de par tuti i cantoni, ciò. El toso ga dito: "Pupà, pupà, pupà." Ciò, el vien do. Quando che el vien do, ciò, e scominsia in serca, in serca, in serca, una man el tegnea in serca, in serca. De che? E el toso ga dito: "Del naso!" Del naso, ah, sì. Cascà in mezo e foie. Sì. Alora el pupà el ga dito cusita: "Nene", el ga dito, "nene, fermo, no sta pestar. Pianta man te a tabachera." Sì. Ah, sì. Ghe n'era la presa. Sì, sì. La presa co a tabachera, verde là fora, e na man tegnendo cusita, tra, tra, tra. Ga trato el rapè. Sì. Ga trato el rapè par tuti i cantoni. Là de nas cianta, Marigno, credemelo in consiensia. Là via in fondo cusita l'è stà. Ah, sì! No. No, credo mia. Sì. Credo mia che el naso ga straunìo. Vai là via, ciapa sto naso, un nasoto cusita. Pianteo su cusita. Un nasoto come? Un nasoto cusita, ciò. E el nene ga dito: "Pupà, tien firme lì." Ciapa el facon, sbrega via na, sbrega via, ciò, na manega. Na manega. Dea camisa. Pasà intorno cusita. Te a testa. Te a testa, eco. Taca el naso. Tira el fià pa a boca. Alora taca el naso cusita, ten su. Ndemo casa, ancoi tá bom cusita, diman vedemo come che te stè. Dutor indove? Taca el naso. Taca el naso, pasà a fasa atorno, no, co a manega. Sì, sì. Dutor indove? Sì, ora. Ospedai indove? Ghe n'era. No ghe n'era cosa far, gente. Sì. Te morii lì. Sangue, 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 ciò. A matina el toso, chi che dorme? Ndea là de vez in quando a vardar el pupà, el pupà che sarà sfenìo, strasinà. Sì. A matina leva su, intaca el fogo, vien fora el pupà. I oceti se vedea pi, ciò. Tuto sgionfo, negro. Varda ti el sangue, aso, no? Tuto negro, i oceti se vedea pi. Infesion, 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 ciò. Eco. Voria che ti vedisi. Ma quando el ga dito, e alora pupà, steto mejo? Sì, ga dito, no, go pi mal né gnente, ga dito. Sgionfo. Bisogna, è sgionfo. Asa che tiro via la fasa, che voi vede come che te stè. Ma vai a pian, eh. Dovina. Seta ora da presia là. Sì. Me lo ga mia piantà su e dopo infasà, invese de coi busi in do, coi due busi in su. Ciò, ma restà in su. Gente. Sì, ciò. Ma l'è là fin i giorni de ancoi col naso cusì. Ah, sì? Sol che quando che vien de stranudar, sì, che el ga su el capel, suito toca cavarlo dopo, se no te rabalta. Rabalta. Oh. Ciò, ma gente. Te do el capel, ma te, te, te. Che mandemo un saluto a quei da Polivalente de Santa Rosa. Oia là, Bibiano. O supermercado que tem o conceito de ser o mercado da família, alora là ghe n'è na varietà grande de produti. Sì, eco, sì, cusita sì. Açougue, padaria, frutaria, un grande supermercado, eco, de Santa Rosa, Polivalente. E mandemo anca un saluto a Modelo Penei de Bento Gonçalves. Sì, qualche bitola de penei là te cati fora de strada, agricola, no sta a comprar sensa domandar orsamenti a Bento Gonçalves, da fameia Cecon. Sì. Va ben? Ndemo a sonade. Sonade. Ndemo a sonade. Jaciano Ecker vien cantar Miracolo de Maria. Vai, Jaciano! Grasie n'antra volta, Edgar Marostica, a tuto questo equipo belo de produsion del Filò Talian Virtual, una idea meravejosa per portarghe la nostra cultura traverso la pagina Edgar Marostica, non sol che par el Brasil, ma anca de là del mar, su la Italia. Sì, perché no? La musica che noantri ndemo vardar adeso la ga belche 5, 6 ani, la xe stata fata là par 2015, ma la xe bela. La xe bela, el testo xe un testo de religiosità, de fede, parché anca la fede la fa parte de la nostra storia italiana, de imigrasion, con le bele cesete de legno che fea i nostri antenati. E po, questa musica go fato insieme a Thaís Manfrin, quando ancora noantri cantavino sul grupo Italiani in Brasile. E tute queste musiche che noantri ndemo vardar incoi, qua tel Filò Talian, xe posibile vardarle sul nostro canal Brasil Talian del YouTube, che semo rivadi questa setimana a 5000 scriti. Alora, se no te si ancora scrito, va là rento dopo del filò. Speta, prima varda adeso Miracolo de Maria qua inte el Filò Talian Virtual. Eita, che bel lavoro, che bela sonada, Ave Maria, eh? Ringrasiamento tuto quanto special a Jaciano, tuta quanta la so equipe, par el lavoro che lu fa, sempre firme, sempre forte, sempre drio, vero? Noantri no podemo fermarse, drio el nostro talian, e Jaciano l'è un grande guerrero, proprio, cosita sì. Vui mandar un saluto a fameia Pitol, de Anta Gorda, eco. Noantri che semo produtori de le nogare, de le nose, bisogna che ve pensei che se volì piantar nogare, xe adeso fin el mese de agosto, podì far la domanda. E el telefono l'è ntel nozespitol.com.br, ndè rento te le rede social, giusto? E podì far consorsio. Mi la prima volta che go sentìo, me go stranià, lo che xe sto consorsio? Osia, te piante le nogare e soto te pianti gramado, te meti piegore o bestie, te pol aproveitar due volte la tera. Le nogare dà poco laoro, poco, poco, poco. E no stì pensar, quanto ghe mete? Ma le ghe mete 100 ani. No, le nogare con 3, 4 ani scominsia belche far un per de nose. Sì, e dopo quando che le ga 7, 8, 9, 10 ani, mi so de un cristian che ga na nogara vecia, che el cata su de pi de 250 chili de nose nte na nogara. Ma na nogara vecia, a guidea che la ga de pi de 20 ani, la xe granda. Qua noantri ghemo piantae de 12 in 12 metri, ma la Pitol la ga i agronomi, ve dà tute le diche, le istrusion de come far pa piantar, giusto cusì. Ma adeso ndemo parlar de a Moveca Decor. Mais comodidade, conforto, tranquilidade, confiança nas compras realizadas pela internet através da loja virtual. Vuto comprar mobília e decoração, ou seja, quer comprar móveis e decorações de altíssima qualidade, através da internet, a loja virtual Moveca Decor, movecadecor proprio .com.br. Entra lá, digita Moveca, né? Conheça essa loja. Comercializamos móveis e itens para decoração de interiores que, aliados ao bom gosto e alta qualidade, resultam na satisfação de seus clientes. Abraço forte ao Luciano e à Simone, né? Quando você contrata um arquiteto ou uma arquiteta, né, pra mobiliar a casa, não esquece de olhar os móveis e decorações da moveca.com.br. Giusto? Cosita. Vamos aos nossos patrocinadores? Vai lá. A minha vez? Não é! Me dá! Não! É a minha vez! Não é nada! Não é! Para, para! No caminho tem Bufon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Bufon, então tá bom. Bufon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Viveiros Pitol, distribuidor de mudas de nogueiras com as melhores variedades comprovadas para todo o sul do Brasil há mais de 50 anos. São mudas garantidas com 2 anos de enxerto, acompanhamento técnico, espaçamento para consórcio com grama para animais. Maiores informações, nozespitol.com.br. Oi, pessoal, todo mundo me pergunta o que eu seria se não fosse apresentadora de TV. Eu seria arquiteta. Eu adoro decoração, mistura do clássico, do moderno, e eu recebi um conjunto de mesa e cadeiras da Moveca Decor incrível. Só posso agradecer imensamente a Moveca, entregaram no prazo, qualidade nos móveis, o acabamento que eu escolhi, o atendimento personalizado e tudo online, sem precisar sair de casa, correr risco. Eles têm tantos produtos e tanta coisa bonita que vale conferir o site, vale conhecer as coleções. Moveca, esse é um ambiente individual, eu faço as minhas refeições sozinha e eu vou aproveitar muito esse espaço. Muito obrigada, um beijo, valeu! Eu faço minhas refeições sozinha. Fin pecà. Te devi schersar, eh? È un scherso. Moveca Decor. Ver mobília da Moveca, eh? Oh, logo, ciò. Amor de Dio. Maraveia, spetacolo, eh? Fa suceso a Moveca, eh? Fa suceso a Moveca. Renata Fan. Uau! Che belesa. No, ma ciò, gente. I ghemo parlà da sonada che gavemo cantà prima. Sì. Fin go fin un scartafacio qua. Ciò, che scartafacio. Ara qua, Evandro Zilio. Evandro Zilio, sito de ndove, Evandro? Gai dito che l'è de ndove? Ga scrito che xe Edmar Alves. Edmar Alves da Silveira, i ciamea de Bigode, Bigodinho, Bigode, Bigode de Guaporé, so pupà de Edmarcio, che laora co noantri, che fa, laora ta Radio Liberal de Guaporé, che femo un programa insieme. Che ga fato la letra de questa e de diverse. Ma noantri volemo saver. Lu che ga fato sopra, lu che ga fato la letra del Dojão. Ah, sì. Lu che, eh? Dojão. Dojão, Dojinho, no so. No, ma el Dojão. El Dojão, xe el nome. Com'è che l'era el Dojão? Tanti ciama del Dojinho. Com'è che se cantea el Dojão? Un giorno me go rabià, la me sapa go molà e ghe go dito al me paron. Tararam, tararam, resto. Ora sì che son sbalià. Voi comprarme un camion. Ma l'è cosita. L'è mais o meno lì in volta. È che noantri savemo quela in colonia. In colonia xe la nostra, che l'è stà n'antro che ga fato la version. Che xe quela lì che volemo saver chi che ga scrito in colonia. E che mandemo un saluto a Valdir Anzolin. Valdirão. Mas ó, bicho velho, eh? Saria ora che el vegnese qua, né? Ô, Valdir, l'è pasada via ora de vegner qua. Te un ano de programa e podaria vegner. Semo drio far un ano de programa e ti gnente. Movete fora, smisiete fora, eh? Sul cul da carega. Se toca andar là, mi va o mi? Lo porto qua, mi? No, seto che ndemo là tel so programa da domenega de matina. Ndemo là. Lu fa programa ta Radio Viva. Alora ndemo là, domenega deso. De le 5 ae 8 da matina domenega. No so come che te fè a levar su bonora cusì. Ale 5, noantri rivemo là. Ma lu l'è de Veranópolis, ora che rive a Farroupilha. O ciapemo pa strada alora? Ghe vol na ora e poco, leva su e 4, no, prima. Ah, ma lu va, el dorme là. 3:30 da matina. El dorme là via. Ah, bon, forse el dorme là via. Va ben, cognomi. Ndemo là, ndemo a parlar del cognome Marangon. In nome de Franco Saccardo, un grande amico nostro, colaborador che me giuta. Grasie, Franco. Eco. El cognome Marangon ga origine nel Veneto e se cata notisie de Marangon za nel 1534. Me penso tanto ben. Sì, pena naseste, sì, eco. Quando el famoso architeto padovan Andrea Palladio, Opa. Andrea Palladio, xe là de Vicenza, ga sposà a Vicenza co na alegra dona, fiola del Marcantonio Marangon. Alora, Marcantonio. Marangon. Alora Andrea Palladio, lu che xe l'architeto dela rotonda, che xe qua a Serafina. Ah, bea fadiga. Capìo? Sì. Alora l'è maridà co na marangona. Na marangona. Vera. Parché ghe n'è el marangon, ghe n'è i marangoni. I marangoni. Sì. Sì. Significato, marangon, el vien da la lengua veneta che significa carpentiere. El carpintero. Carpintero. Sì. Proprio cusì, marangon. Falegname, l'omo che lavora col legno, fa le porte, finestre, mobile, cariole, careti, eccetera, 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 eccetera. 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 Eco, eco. E anca fa da pamoveca. Mobilia? Sì. Fa mobilia, fa mobilia, pamoveca. Eccetera, pamoveca. Bon, el primo che ga fato mobilia pamoveca stà so pare de Gesù Cristo. Ah, sì? Giusepe, Giusepe. Che l'era marangon. Marangon. Eco, va ben, è pronto. Gheto visto? Sì. Alora, fani anca da moveca, no? Eco, vanti, che ancora? Difusion, se cata el cognome Marangon in tuto el Veneto, ma anca in Lombardia e del Piemonte. Dove che ghe xe de pi marangoni, xe nela cità de Venezia, capitale del Veneto. Veneto, proprio cusì, da là i marangoni, Vito. Oh, yeah. Cognome Boniati. Boniati. Conosto? Oh, Boniati. Boniati. Cosita là de distante là. Ben de distante. Eco, Boniati. E el cognome Boniati ga origine da la region del Veneto. La fameja Boniati xe tanto antica e nobile. Se ga catà notisie de na fameja Boniati che vivea nela cità de Verona nel 1420. Me penso mia. Xe rivà prima, sì, parché te si nasesto 1500, no? 1420. Là a Verona. A Verona. Opa, va ben. Onde che xe l'arena, Verona. Eco. E gera tanto siora e gavea tanta tera. Uia! Quei là de Verona, né? Sì. So i altri. Va ben. Eco. A Bona Speransa. Ah, sì? Eco, là ghe n'è Boniati. Opa, struconaso, a Boa Speransa. Eco. Tuti quanti là de acompagnar i nostri amighi. Boniati significa che? Significa nati boni, o nasesti boni. Nasesti boni. Boni, sani. Cosita, eco. Era. Vai. Dove che ghe xe de pi Boniati xe na cità de Leco. Leco. O Leco. Leco. Leco, varda se xe Leco. Vedè che l'è Leco. Del Bergamo, te a Brescia, nela region dela Lombardia. Va ben. Xe la cità de Leco. Mi gavaria caro saver qua, Serafina, qua, a nostra region qua, che tanti Santin. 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 Sì. Alora, el cognome Santin el ga la origine de medievale de Santinus. Ancora là de drio, Santinus. Santinus. La parola Santinus saria, credo mi, me fa sonarte le rece in latin. In latin, ancora da epoca del latin. E xe el tipico cognome veneto, xe Santin. Santin. Ah, quando te parli in cognomi veneti, eco. Santin xe l'esempio. E forsi i Santin, fursi. Vadi che si Santin. Ma fursi significa, ma in fursi? Fursi significa santo. Valtri che si Santin, fursi sarì santi. Santi. Sì, se pol dire de sì, né? Sì, podaria dire de sì. E partire dal Medievo, el ga scominsià a dare sto nome de santo ai tosatei pena nasesti. Ah, par quela che Santin. Isso, Santin, saria santo, picinin Santin. Santin. Ah. Era. E due, tre saria Santini. Santini. Ah, bravo, bravo. Eco. E l'era un ato de fede in Cristo e vegneva meso sto nome del tosatel, che naseva nel giorno dei Santi. Ah! Che in Italia xe giorno 2. 1° de novembro. Giorno 2, giorno dei morti, alora. Eco. Eco, alora go sbalià. Giorno 1° de novembro, alora, primo dei Santi. Giorno de l'omo, che xe giorno dei Santi. Giorno primo xe giorno dei omini. Oh, yeah! Ah, sì, eh? Giorno dei Santi. Marigno, te gh'entri anca ti. Prima del giorno dei morti. El giorno 1° de novembro, prima del giorno dei morti. Dei morti, che el giorno dei morti saria giorno 2. Giorno 2, va ben. Eco. Dove che ghe xe de pi Santin xe nela cità de Montebelluna e Conegliano, in provincia de Treviso, nela region del Veneto. Bravo, bravo, bravo. Qua aonde xe a Serafina, anca e par tuti i cantoni se sente dir cognome Marigno, Giareta. Giareta. Ma te sè che Giareta, la origine del cognome, xe che Quei che ga el cognome Giareta, pol eser che i vien de a cità de Giare. A Giare? Sì, gh'è na cità che se ciama Giare. Par quela Giareta. Nel veronese, el Giare, nel padovan, anca se pol dir. Sì, capìo. Capìo? El cognome Giareta ga origine dal veneto nel padovan. Nel Veneto, lì vicino a Padova, lì nela region de Padova. Eco. Forsi Giareta significa l'omo o persona che vien dal paeseto che se ciama, lora, par chi no ga capìo, Giare. Eco. Dove che ghe xe de pi Giareta, xe nela cità de Vicenza, de Quinto Vicentino, Gambugliano, nela region del Veneto. Insoma, i dixe là, insoma. Sì, insoma. Tuti del Veneto. Tuti vien de là. È proprio punto e basta. Punto e basta. Va ben. Femo che? Femo che? Xe la storia? Xe la storia, xe cusì. Xe de là, ma avanti de noantri far, gavemo letanie anca stasera. Ah, sì? Sì. Ma elo che letanie par quei che xe casa? Letanie, letanie. Dopo parlemo de letanie. Adeso mi ciamo Jaciano Eccher. Opa! Parché el ga fato na cantada. Ah, eh? Fantastica, mi me piase, mi la sono quasi tuti i programa de radio nostri. E mi son tuto mal ciapà. E mi son tuto mal ciapà. Ghe xe na sonada che ga fato, versione da Patrola, che già, porque você não passa lá? Porque você não passa lá? E alora mi son tuto mal ciapà. Josiel, meti su questa belisima cantada na version tuto sfenio, strasinà. Jaciano Eccher! La prosima musica che noantri ndemo vardar qua inte el Filò Talian Virtual, no son stato mi farghe el testo, la adatasion par el talian, ma sì Fabio Dalò, un bravo laorador de la nostra cultura taliana, con programasion de radio, asociasion, el xe là de la region de Criciúma, Santa Catarina. El ga fato el testo, el me ga mandà, el ga dito: "Jaciano, grava questa musica." Go fato el video, la xe vegnesta fora bela, le persone ga piasesto, ga na sbranca de vardade sul canal Brasil Talian, e se ciama Mi son tuto mal ciapà. E alora speto che valtri ghe piasè anca de questa musica, de questa letera, par rider, par cantar insieme e anca par balar. Alora, cava via le careghe da stansa e ndemo co la musica! Mi son tuto mal ciapà, mi son tuto mal ciapà. Mal de schena e de nocio, mal de gamba, tuto storto, mi son tuto rabaltà. Mi son tuto mal ciapà, mi son tuto mal ciapà. Mal de schena e de nocio, mal de gamba, tuto storto, mi son tuto desgrasià. Sensa schei ne le scarsele, gnanca pan te le budele, sensa denti par magnar. De un ocio mi son orbo, de la schena mi son gobo, poca voia de laorar. Tuti i dì me fao la ciuca, la parona xe bauca, su paiola vo restar. Come l'acua e la siboia, ma ades no go pi voia, loghe noso par pisar. Mi son tuto mal ciapà, mi son tuto mal ciapà. Mal de schena e de nocio, mal de gamba, tuto storto, mi son tuto rabaltà. Mi son tuto mal ciapà, mi son tuto mal ciapà. Mal de schena e de nocio, mal de gamba, tuto storto, mi son tuto desgrasià. Me go dito al me paron, par laorar no son pi bon, che me manca fin el fià. Bevo vin anca caciasa, dopo bira con la graspa e el tabaco par pipar. Codeghin co la fortaia, el figà, polenta e tocio con capusi disecà. E par mejo scoresare, magno ancora le patate e una gamba de salam. Mi son tuto mal ciapà, mi son tuto mal ciapà. Mal de schena e de nocio, mal de gamba, tuto storto, mi son tuto rabaltà. Mi son tuto mal ciapà, mi son tuto mal ciapà. Mal de schena e de nocio, mal de gamba, tuto storto, mi son tuto desgrasià. Mi son tuto mal ciapà, mi son tuto mal ciapà. Mal de schena e de nocio, mal de gamba, tuto storto, mi son tuto rabaltà. Mi son tuto mal ciapà, mi son tuto mal ciapà. Mal de schena e de nocio, mal de gamba, tuto storto, mi son tuto desgrasià. Programa del governo, ma par mi che va a l'inferno, ma pedo no pol restar. Ndemo tuti a Rio Perso, che metà de la stimana gnanca un toca laorar. Col paiol pien de panoce, tute pronte sensa scorsa, me no vol masenar. Fino ancoi siamo contenti, coi amici star garenti, par finir de tribular. Mi son tuto mal ciapà, mi son tuto mal ciapà. Mal de schena e de nocio, mal de gamba, tuto storto, mi son tuto rabaltà. Mi son tuto mal ciapà, mi son tuto mal ciapà. Mal de schena e de nocio, mal de gamba, tuto storto, mi son tuto desgrasià. Mi son tuto mal ciapà. Mi son tuto mal ciapà. Mi anca, e ti? Anca mi. Sfenistra, ma baselo che l'à un litro de caciasa? Sì. Mi go idea. Gheto visto? Mi go idea, pal color no l'era un litro. Ciò, ma che color che ga la caciasa lì, eh? Sì, ciò, envelhecida em carvalho. Ah, sì? Ma logico, quando la xe gialda cosita, scureta, parché la ga el color del legno. Ah, sì, eh? Sì, resta lì, a ciapa. E Jaciano era ben sfenistra, sì. Jaciano, struconaso, eh. Ciò, che bele sonade. Gheto visto? Fantastico. E lo sta chi, Fabio Delò, no, come nome? Adeso mi penso pi. Ciò, ma ga scrito ben, beh, bea letera. Mi son tuto mal ciapà. Bea, cosita. Va ben. Femo che alora? I vi ga domandà se no se metea su ancora le tanie. Sì, che xe de Misericoloni. Misericoloni. Eco. Cosa xelo le tanie? Parché chi xe a casa, digo, che, par capirne. E lo che? No, quei che xe a casa, spiega ti. Valtri che si casa, savìo cosa che xe le tanie? Scrivè do là. Cosa xe ste tanie? Le tanie. Le tanie. Marinho sa che el sa? Marinho, e lo che le tanie? Senti? Senti? Dio boier. Dio boier, el magnar. I ga dito che le tanie i ga inventà pa no asarli dormir. Mia vera, no? Ah, sì, eh? Dopo che le femo, noantri ndemo spiegarve cosa che vol dir le tanie, ma volemo che valtri participei. Scrivè là, cosa xe le tanie. Eco. Cosita. Misericoloni, radici ben consai. Na feta de polenta e n'antra de formai. Sempre fasoi, fortaia e osocol. De volte na galina la se scavesa el col. Più misere le done, busie de contar. Comare ciacolone, le seita comandar. Ciama zo le bestie, para rento el gal. Sara le finestre, varde el temporal. Va tor su le robe e le braghe del nono. Cata su la legna e meti rento el forno. Santa Filomena, adeso vien tempesta. Smaca do la ua, i pedoci dopo a testa. Poarete nostre done, le braghe taconade. Romai no gh'è pi roba de quando stae comprade. Un toco de sta braga la dona taia al raso. Fato un fasoleto par sugarse el naso. Ai 24 de giugno, dì de San Giuan. I salta la foghera co na patata in man. E el toso va a morose due volte a setimana. Par sparagnar la sena in casa de so mama. A sera quando i dorme, i leca sul cusin. Se insonia co na magnada de polenta e codeghin. I barufa drio el governo, i fa sentirse in piasa. Tre, quatro besteme, la rabia la ghe pasa. Pieni de pensieri, fioi de maridar. Sempre sensa soldi e debiti de pagar. Venuti al Brasile in cercare la libertà. Ma tute i me dixe che no i ga mia catà. Cosita xe italiani, coloni poverini. I canta, i beve el vino, i maledise el Mussolini. Deso l'è fenìa, saluti a tuti quanti. Se no la è ben fata, scusè questi ignoranti. Scusè questi ignoranti se no la è ben fata. E adeso andemo via, salute a tuti quanti. No, ma gente. Che spetacolo, che maraveia, eh? Maraveia, eh? Bel mestiere. Maneco, dixito che ti, eh? Quanto despiaser, eh? Gioan Tonus, a tuti che fa parte. Dio, vede, sì, sicuramente. Piero Parenti, Piero Parenti l'era l'omo fantastico del Naneto Pipeta. Del Naneto, sì, chi che no conose el libro, la storia del Naneto Pipeta? Pipeta, proprio cusì. Mando un struconaso de vero core, ma de vero core, a tuta la equipe das Lojas Paludo, a Camilo, a la Miriam, Esteban, Everton, eh? As Lojas Paludo, agora para o Dia das Mães. Opa, ga na bela promosion, eh? Sì, ciò, te compri na blusa, ou compra uma blusa de 99,99, leva uma sapatilha da Moleca de 29,99. A cada 150 reais em compras, concorra a uma bolsa Haft. Oh! Xe dificile até de falar, né? Come? Haft. Che tal? Eh. Saria lo che, alora? Tipo na sporta? Eh, uma bolsa da Haft, marca, sì. De marca, ah, tá. Proprio cusì. Lojas Paludo tem o presente ideal para sua mãe. Para quem ama a mamãe, vem pra Loja Paludo. Ah! Adilnet, provedor de acesso à internet com tecnologia fibra ótica, la Mig Plus, un struconaso, rason par tute quante le bestie, la Basso Pancote che ga la Baspan, el mejo stival che ga pestà inte el Brasil. Brasil. Polivalente, el mercado de Santa Rosa da fameia Deitos, vodka Raiska, la vodka che fa le mejo caipirinhe. Credè gnanca, Valdi, ma la xe ancora intata questa qua, sì, gnanca imprimada, vero? Ma mostrela ai altri che xe là rento. Che altro, caro Dio, eh? Alora che gavemo anca Rede de Postos Buffon. Fermeve quando che vedì gialdo e negro, amarelo e preto é a cor da logomarca, do logotipo da Buffon, eh. A bomba e o pinguinho, né? Eco cusì. Stop la giosa, la giosa de combustível. Abastece aí, abastece na Rede de Postos Roselio, Buffon. Zair, Lauro, Loreno, struconaso tuti qua, eh? Proprio, eco cusì. Mi e Jair che n'avemo fato, mi e Roselio anca. Te ghe studià insieme co? Co Roselio, no? No, co Lauro. Co Lauro te ghe studià? Ma andendo insieme, lu studia da n'altra, ah, tá, ma andendo insieme. Cusì, mi go studià con tanti, proprio. Ah, Roselio qua. Ma te ghe studià con tanti parché te ghe... No, quinta, sesta, setima, oitava co Roselio. Te ghe studià con tanti parché te ghe ripetìo tante volte. Sì, parché mi ripetia tanto, eh. Quasi su ti, Marigno. Era bate che cose lì no se pol parlar, eh. Marigno! Eco, la Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi co altisima qualità e alta conversion. Bravecto, previne, trata e controla puldi e carapati par de pi de 90 giorni, questo produto. Gavemo anca Moveca Decor, Moveca Decor da Renata Fan, ma che xe qua de a Simone e de Luciano. Un struconaso a lori. Ô Simone, un ringrasiamento special a valtri, proprio cusì, da Moveca Decor. Mobilia, Moveca Decor o moveca.com.br, giusto cusita? Via internet você compra qualidade, nós garantimos. Noantri, vera, eh? Noantri qua garantimo. Nós Spitol! Un saluto al nono Luisinho, a Leandro, Lenio. Anca a Lenio, a tuti lori là. Nós Spitol de Anta Gorda. Là, che belesa, eh? Maraveia, cosita sì. Va ben. Marinho! Oh, Marinho, elo pronto el magnar? Ocio al microfono, eh. Se no dopo te toca fare un cartaso. Sì, l'è ormai pronto, eh. Parse che sta qua. L'è ormai pronto, me ga fin tirà fora de ora. L'è pronto, l'è pronto. Che ora xelo adeso? Go mia relojo. Le 9:20. 9, oh, 10. Ancora, ma alora, me devo andar. Ancoi, ancoi. Gheto smorsà el fogo? Sì, l'è un poco de savio, ma dopo provemo tuti noantri el sal, parché cada un ga el so gusto, ga un gusto, ga un gusto. Sì, cada un ga un gusto, e tuti quanti. Sì, ma tá ben encaminhado lì. L'è ben incaminà, eh? Sì, sì, sì. Che belesa. Maraveia. Mi vo tender parché go paura che se taca. Scolta, ma vanti, scolta ben. Mejo tacar el fogo, se brusa. Ma male, male, qua sai un fogo. Scolta, lora na volta un cristian l'era pasà via, no? Bevi che te bevi, turbinà. Bevi che mi bevo. Sì. E inte quela i va, ciò. I sai, i va via da bodega in quatro, sinque, lora sto ciuco e n'antri quatro ciuchi. Quando che i riva là, se ferma el tren, el treno. Fa quel bardelamento. Ga freio aria. Come che fa? Ti te fa el freio, mi fo la buzina, vai. Va. Devo fermar el tren. Se ferma. Ciò, avanti che i va su, e tira su, e tira su, e vai. Quando che ghe n'era sinque alora, no? Va rento quatro e el tren. Cato. Quando l'ultimo ciuco el va a far el scalin, casca indrio scalin. Pam, casca in tera. Vien el carabiniere, o se no el guarda, o se no el polisial. Sì, sì, sì. Lo tol su e ghe ga dito, ah, ah, ghe ga dito, a te xe proprio ciuco, ah. Sì. A te xe ciuco perso, strasinà, sfenìo, e te ghè perso anca el tren de tanto ciuco che te si. Che te si. E lu ghe ga dito, e pezo de tuto, che mi no gavea, e l'unico che gavea de ciapar el tren xera mi, che altri xe sol vegnisti a acompagnarme sta feroviaria. Pensa! Pensa che una, eh. No manca che l'altri ndar, che era ciuchi che lori, eh. Quando che te si perso, te si perso, eh. Ma varda, gente. E qua su, qua, ta Capela Saúde, qua, che xe Marino, la so fameja xe de star, sì, i ga fato qua un viaduto grando, eco. Sì. E alora i trili del tren che xe i mestieri che i mete in tera, no? Sì, sì. Pa meter i trili in sima. I sochi. I sochi. I sochi de madera, sì, ciò. Sì, traversai el trilio va cusì. E alora, ciò, i due ciuchi i xe rivai pa traversar i trili là, e quando i xe rivai là, un l'è ndato, ma verso, invese de traversar l'è ndato, e el ga dito cusita: "Oddio, ma che scala longa, eh?" Invese de traversar, ndea par longo. Voleva ndar su in dolo. Ben ciapà, eh. Ah, pian, deso me vien in mente n'antra. Sì, eh. Sì, n'antra. Dai, alora. Alora ciò, un riva là te a feroviaria, el ciuco, e ga dito: "Che ora pasa el tren qua?" Sì. Ga dito: "Le 11." Bona, bonora. No, ga dito: "Che ora pasa?" "Le 11." "Che ora elo?" "Le 10." Ma che ora? Alora torna indrio. "Bodeghero, dame n'antro trago." Bevi n'antro, va na s-cianta, finìo el trago, va pian pian, via. "Tosa, che ora pasa el tren qua?" "Le 11." "Che ora elo?" "10:15." Oh. Torna indrio, va via. Eco, bevi n'antro trago, vien. "Tosa, che ora pasa el tren qua?" "Le 11." Sì. "Che ora xelo?" "10:30." Torna indrio. Là na s-cianta el vien. Perso. Tosa? Ciò, ga spetà. E po' ga dito: "Bonora, dame n'antro." Bevesto due traghi. Sì. Quando l'è rivà, "Tosa, che ora pasa el tren qua?" "Le 11, ma l'è belche pasà." "Ma alora deso poso ndar casa e traversar el tren?" No, ma gente. E voleva mia ciapar el tren, eh. Perso el tren, ma lu voleva traversar i trili. Era traversar i trili, eh. Cosita. Sì. Jaciano Eccher ga parecià n'antra sonada. Ola! In fondo da colonia, però, o fundo da grota in talian. Opa, in fondo dea grota alora saria. Sì, no fundo da grota o in fondo da colonia, mais o meno. Sì, in fondo da grota. Nel fondo dea roça. Lori ga fato. Opa, scoltemo. Cusì, con Dudu Gaiteiro e tuto. È fantastica, belissima. Ndemo veder. Vai là! Ben, gente, prima de ndar co la ultima musica de ancoi, la ultima participasion mia sul programa Filò Talian Virtual, mi vui ringrasiarghe al Edgar Marostica, a tuta questa equipe de produsion, par l'invite de mostrarghe un pochetin del me laoro col talian. Ancoi go metesto musica qua, ma sul canal Brasil Talian valtri ndarè catar fora interviste in talian, ciacolade, curiosità, na mucia de cose. Alora, ghe fao un invito n'antra volta. Iscrivite al canal Brasil Talian. Semo rivadi a 5000 iscriti e el canal xe drio cresere sempre de pi e con l'aiuto vostro, con la grasia de Dio, noantri podemo continuarghe a far questo laoro sensa cobrarghe gnente de nisun. L'è un laoro che se fa parché se ama questa cultura taliana. Come go dito tel scominsio, mi go scominsià ancora in 2009 con un programa talian, dopo go fato el sito, el grupo Italiani in Brasília, anca noantri che gavemo cantà insieme, cantà insieme co l'Edgar Marostica, l'è una maniera da dirghe. Noantri col grupo Italiani in Brasília gavemo cantà, e l'Edgar Marostica ga fato el so, come se dixe, el stand-up del portoghese, ga fato el so show de ciacolade, de frotole, e alora xe stato un piaser se trovar un per de volte insieme co l'Edgar Marostica e incoi n'antra volta qua sul Filò Talian Virtual. Alora l'è una meraveia. E voaltri che gaveu piasesto, là sul canal Brasil Talian, voaltri podè ciapar anca el me telefono, che el xe publico par quei che vol ciamarme, e forse anca farghe qualche show in talian inte la vostra cità. Grasie, Edgar, grasie proprio del bon. E no gavea anca na sbranca de musiche, ma go scoliesto qua una musica che mi so che anca ti te ga fato la version par el talian, che xe Intel fondo de rosa, do fundo da grota, ma no so stato mi farghe el testo, xe stato el Juvenal Dal Castel, e mi go cantà insieme con Gugu Gaiteiro, che l'è un todesco, l'è un aleman, là inte la region das Missões, eh? São Paulo das Missões, se no me sbalio. Alora, gavemo fato Da lontan mi qua e lu de là, e po valtri ndè vardar adeso. Grasie n'antra volta a tuti quanti, una bona note e una bona setimana. Steme con Dio. Ciao! Sentà drio el fogolar, co a polenta bel che cota, con pan, vin e formaio, conto storie de na volta. Fao saver al Brasil intiero, vegno del fondo de a rosa. Son nasesto inte la rosa in casa Quartare Scandue, par quela che son cusì, e conto storie de sti ani. Co la roba taconada dormivo inte el paiol, rente al fogo del fogon, coi cavei incarbonadi. Vanti rivar la matina, scalda la saliera co l'acua del cimaron. Molo via la musa par dopo monzer le vache, intanto la saracura canta tuta inpuverada. Sento che urla el can de mato, inte el potrero scramusa el me petiso, e ne caponara salta fora un grasain, spusolento de freschin che pisa intorno a le case. Inte paion de scartosi, ascolto la mantelada, sbadiglio na stironada par pasarme el mal dei osi. Cofo un bische roba gual, come i fea al tempo indrio, me piase fasoi e riso, con polenta e pisacà. Vanti rivar la matina, scaldo la saliera co l'acua del cimaron. Molo via la musa par dopo monzer le vache, intanto na saracura canta tuta inpuverada. Sento che urla el can de mato, inte el potrero scramusa el me petiso, e ne caponara salta fora un grasain, spusolento de freschin che pisa intorno a le case. Bato el portel del cortivo col fil de fero de spin, rolo de fumo inte a fin, co fuma. rivar la matina, scalda la saliera co l'acua del cimaron. Podo via la musa par dopo monzer le vache, intanto na saragura canta tuta inpoderada. Sento che ora el can de mato vien inte el podrero e scaramusa el me fetiso, e a de caponara salta fora un grasoin, spusolente de freschin che pisa intorno a le case. Par dentro le bananere, dove se feva i bisogne, na sbranca de capoere, xera par netarse su. Coi boi, co l'arado, ndon arar coi pì par tera, e can là che fa la guera, guaita tu la via del mato. Vanti rivar la matina, scalda la saliera co l'acua del cimaron. Molo via la musa par dopo monzer le vache, intanto na saracura canta tuta inpoderada. Sento che ora el can de mato vien inte el potrero e scaramusa el me fetiso, e a me caponara salta fora un grasoin, spusolente de freschin che pisa intorno a le case. Va ben. Come stio valtri? Stiamo ben, sì, bonasera. Stio ben? Eco. Tanto ben. Mi vui far un ringrasiamento tuto quanto special a Jaciano. Opa. Un dì faremo insieme, al vivo, parché deso xe mais o meno cosita. Femo come che dà, gavemo le condision. E anca dir che le sonade che ga vansà qua, vero Marco? Sì, ghe n'à vansà due sue, sì, bele musiche. Le resta qua meteste via in sete ciave, eh? Opa. E pi avanti nantri, varda, se te me asi, laseme permision par nantri meterle su n'antra volta. Le sapechemo, come dise. Le brustolemo, eh. Le brustolemo. E alora, Marco? Parlemo de cità che... Sì. Parasol, la cità de Paragominas, Pará. Che... Paragominas. E lo mia te Pará? Pesquisà, è proprio te Paragominas. Paragominas. Me cognoso, me caro. Varda, ti, sì, ti, ndea portar banana. Canoas, Nova Araçá, Nova Erechim, Naranjal. Paraguai, Naranjal, del Paraguai. Isso mesmo. E ga da eser un de Camargo che ne deve compagnar. Alora, pol eser, la mia... Sicuramente, l'è un coleto. No sta inventar su busie de pi de quele de Marco. Marco conta busie, ti te ghe inventi ancora. Te confermi. Sito mia ti o no, Antonio Colet? Scrivi là, Toni, se si mia ti là de Naranjal. Alora Passo Fundo, Eldorado, Mato Grosso do Sul, Veranópolis, São Paulo capital, Lucas do Rio Verde, Pato Branco, Seara, Cuiabá, Mato Grosso, Marmeleiro, Pinhalzinho, Macieira, e là ghe xe Rosalino Camusato, el ga dito che so mare. El ga scrito do medo là che la ga fato 90 ani, ma ga mia dito el giorno, ma so mare, 90 ani. Insoma, se la ga fato? 90 ani. Che demo i auguri, alora. Sì. Ga un nome che Rosalino? Rosalino Camusato. Lu, ga un nome che Rosalino. Lu l'è contento parché a mama ga fato 90. Toca veder ben. Pian là, lu l'è contento parché a mama ga fato 90, ma de pi contento ancora parché se a mama ga fato 90, ghe rivo anca mi. Eco, sì, sì. Sì, vero, Marinho? Ben cusì. Proprio, l'è ereditario. Le genetiche. A zenética. A zenética. A zenética puxa, né? Videira, Porto Belo, Barra do Rio Azul, Toledo. Porto Belo? Sì, Porto Belo. Ma dove che ghe n'è a ceramica, Porto Belo? Sì, ciò, sì. Santa Catarina. Santa Catarina, Porto Belo, Santa Catarina. Sì, ciò, era darente praie. Anca, no so. Sì, là. Xaxim. Confirma la busia, isso, sì, vai. Isso. Rolante, Gaspar. Rolante, né, che... Chi fa dona, eh? Sì, che ga parlà prima. Medianeira, Salto Veloso, Oro, né? Oro. E me dà sta mia dir ouro, né? Sta mia dir ouro. Oro, oro. Nova Alvorada, Caibi, Serafina Corrêa, i xera drio sisteme, i xe drio sisteme. Tanti, tanti de Serafina, xera drio vardar. Luzerna, Santa Catarina. Opa. Santo Antônio do Palma, Carazinho, Flores da Cunha, Benjamin Constant, Sobral, Ceará, Vila Maria, Pinto Bandeira, Nova Roma do Sul, União da Serra, Arujá, São Paulo, Descanso, Iraceminha. Aê! Vento! I rasi mia! Quando ndemo visitar i to parenti? Ndemo i rasi mia, sì. Me toca vegner insieme na volta. El dì che Marinho va i rasi mia, marti che vien, mi penso cosa che poso imprometer. Ma è grando. Ma amigo, pure i parenti. Ma savemo, natri. Ah, va. Ma sì, che varia gran caro andar del bon. Ma alora, sì. Maravilha. União da Serra, Xavantina, Sinop, Mato Grosso, Renascença, Getúlio Vargas, Antônio Prado, Teutônia, Joaçaba, Formosa, em Goiás, ara lì, anca Goiás, né? Terra del sertanejo. Forse faghe na sertaneja dopo. Che Goiás è a stela de... Dove vedo, dove vedo. Goiás. Sì, parché i due sistemi famosi. Dove vedo che sai na sertaneja. Femo, femo a saideira dopo. E anca par dire la fin, Nova Prata qua, né? Nova Prata. Nova Prata. Eco. Sì, beleza. Alora. Eco. Cosita. Sì. Maraveia. Vabè, n'antra serata. N'antro filò. N'antro filò, eh? Deso ndemo. Mi ghe mando saluto a Vitor, là de Não Me Toque. Lu l'è drio scoltarme, eh, Vitor? Che è un aleman, capisi gnente in italian, ma che tu vo... Ma che a ultima sonada qua lu va capir. Essa tu vai entender. Sì, ma alora, la quela che comanda el sertanejo, né? Una de quele antighe, né? Eco, ringrasiemo a chi? Raiz, raiz. Giuteme par ringrasiar. Buffon. Baspan. Ma no desmentegarse tuti. Buffon, Baspan, chi ancora? Vai, Marco. A Fante. A Fante. La Mig Plus. La Mig Plus. La Paludo. La Paludo. La Moveca Decor. Moveca Decor. A Modelo Penei. Modelo Penei. A Bravecto. Bravecto. Viveiros Pitol. Viveiros Pitol. Polivalente. Polivalente. A Dilnet. A Dilnet. E a Pian, né? E a Pian. Pian. Desmentegà gnanca un. Gnanca un, varda ti se lasemo fora calchedun. Lori xe nostri patrocinadori, quei che me pocia là 50, 100 mila conti al mese. Ah, sì. Mia pochi, no. Josiel Sensi. Josiel Sensi. Grasie, e Jaciano, né? Grande Jaciano Ecker. Tuti che ga partecipà, eh. Sì. Ga scompartìo anca. Valtri che si là ancora drio asister. Grasie par n'antro filò. N'antro filò. Cioè, a vostra compagnia. E marti che vien simo... Mario! Oh! El magnar l'è pronto. Ma sì, sì, ah, sì, marti che vien simo qua ancora ale 7:30, eh. 7:30. Visè là i visini, là tuti, 7:30, marti che vien. Marti che vien, eco, cusì. A riceve. Ndemo là, alora. Alora dai, dai. Par quei de Goiás. De Goiás. Ma valtri podì scoltar e asistir anca valtri, che si mia de Goiás. Vai! Eu quero que risque meu nome na sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Vai, Rafael! Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando os seus amores não lhe satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua fossa quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Aê! A tuti quanti un struconasso! A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. A minha vez? Não é! caminho tem Buffon? Ah, então tá bom. Se no caminho tem Buffon, então tá bom. Buffon, há 30 anos abastecendo o lado bom da vida. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Viveiros Pitol, distribuidor de mudas e nogueiras com as melhores variedades comprovadas para todo o sul do Brasil há mais de 50 anos. São mudas garantidas com 2 anos de enxerto, acompanhamento técnico, espaçamento para consórcio com grama para animais. Maiores informações, nozespitol.com.br.